because basothetha ngento zemijolo uthi ukuthi umuntu usekude kunoThixo. Okokuqala kufuneka umuntu azane noThixo. Uthi ungandishiyanga mfundisi wami izinto abana sihambe sonke. Nexesha elincinci nje abantu ngabe ndikubuyisele emva. Uthi ize uunderstand umtshato ufuneka wazane noThixo. Yes, that's right. So you mean ababantu bakholelwa kwizinto abakholelwa kuzo bangakholelwa mhlawumbi kuThixo batshatileyo aba understand umtshato. Igate ongena the problem anebutwami. Okay. If you can go to incwadi yeGenesis chapter number 2 verse number 18. Ithi Bible wathi uThixo xa ibona uAdam wathi it is not good for a man to be alone. Akutsho bantu. Akutsho Adam. Yes. But kutsho uThixo. Kamagama nguThixo oqala bone wena unesidingo somuntu ophinqileyo. Not abazali bakho, not kuba ubona ba emalini umhle, but uThixo uyakubona ba now akukuhlanga wena ube wedwa. Number 1. Yes. So umtshato usuka kuThixo from kwincwadi yeGenesis simbona pha kuAdam. Now emva kokuyenzile ithi Bible wayawisa ubuthongo kuAdam walala. Wakhupha uEfa pha kuyi shekonda wahlangana uEfa uAdam uhlangana noEfa emenzelwe nguThixo. Yes. So ke ngoku akakwazanga uhlangana noEfa engekahlangani noThixo. Diqhubekeke. Ungaqhubekeka ndifuna into bana ndizama ujongana nexesha nenzela into kubana bendifuna nje highlight so that umuntu understand la part into bana uno sex before marriage lwaseBhayibhelini uthetha ukuthini because ndinayo eminye imibuzo umbuzo mhlawumbe ofana nalona into kubana njengapastor would you encourage umuntu into kubana makatshate nomuntu angamaziyo noba ubehave kanjani? Remember ngaphandle kwelizwe yes we are human beings njalo kukhona into bana siphile emoyeni nasenyameni. Uthini wena umethi kulondawo? Okay. Would you encourage into bana umuntu makatshate engamazi lo muntu atshata nayo into bana obutsho wapi? Yeah. Okokuqala ndibentshilo sitsho kuwe msasazi ukuthi number 1 kubalekile umuntu azane noThixo. Number 2 emva kwazane noThixo kahle umtshato yiblessing. Intsikelelo. So intsikelelo into oyifumanayo ezuphila nje. Intsikelelo. Now ithi incwadi pha kuncwadi yamaKorinte oqala 7 verse chapter number 7 ithi ngenxa yenkanuko zenu uyaqonda inkanuko ukuthi inyama feelings rather nitshate kunoba nenza imikhuba. Ngamagama lento yokudibana nomuntu into yasemtshatweni ayisetyenziswa ngaphandle kwasemtshatweni. Ilizwi libeka clear lonto leyo. Then uthi ke ngoku umbuzo wakho umazi njani umuntu? Zomazi njani? Umuntu awusozumazi. That is why umuntu ukwazi ufida umuntu for 10 years mhla waze waphangela akakwazi nokwazi. Uthi umuntu pastor sozumazi. Ndingakuqhawulanga ngicela ubuza wena pastor unayo umama upastor? Usendleleni. Yes. Akakafika. Usekufuphi. Hayi bendifuna uva pha kupastor into bana utata upastor akamazi umama upastor pha endlini. Bese into bana sihambe nabo bonke abaphulaphula. Okay, aqhubeleke ke pastor. Nditsho ukuthi kule case yoba angekho utshate nomuntu ungamazi. Yes. So angekho umazi umuntu ngokuhleli naye apha endlini. That is why unomazi ozowathetha othi ndithemba uThixo ngomuntu nothumntu. Abantu Thixo ngomuntu. Ngahlala nomuntu for years. Banabantu abazixhomileyo abantu badisappointwe ngabantu because bathembe abantu baye kuThixo. So uba umuntu nobeke ebomini bakho umuntu oqala ubeke uThixo. You trust God ngomuntu. Number 1 ndithe xa ndithetha ngosathi uAdam unikwe ngubani? NguThixo uEfa. So naxa enengxaki ngoEfa akayibantwini akayikutatakhe othethatha umfazi but unikwe nguThixo uya kuThixo. Then xa uzithathela uzomxela kubani xa ingxaki? Because umuntu asozumazi. Ithi Bible kwincwadi kaLuka 12:7 ithi kwanenwele zen apha enhloko uyazazi inani lazo. Uthi ukuthi uThixo umazi umuntu nemfihlolo zabo. Umuntu angasmile phambi kwakho ngemvu ngamazi uthetha ntoni. That is why sibona idivorce inkulu abanye uve kuthiwa utshiswe ngumyeni wakhe utshiswe ngunkosikazi wamgaleli acid. Ezonto it is because umuntu sozumazi. So into ebalekile yazana noThixo wenza umuntu. Then you will know uThixo nguye ozodila nomuntu nguye ozokudirector kumuntu right forward. Yes. Oh, okay. Pastor ngamanye amagama ndiyaqonda ubana xa ungupastor unabo abantu abangaphansi kwakho. Yes. Injalo njengoba nami ndiyipresenter ndinazi producers kanjalo.
uthi ke ngokuwena pastor ungakwazi uvela uthathe nje umzalwana ayoba ngu-deputy pastor ube ungamazi lo mzalwana into bana ngumzalwana onjani. Into ezonceda number one i-prayer, because kwi-prayer yiyo ezo-reveal. If I pray and vele u-appoint, you pray and ask God. Yabona ngamanye amagama yonke into yenzayo ungumntakaThixo oze uwazi yonke into. Umnye umuntu okwazi ukusombululela izinto uThixo. So anovele ndi-appoint nje. Into yokuqala ndibuza Thixo ngubani ofanele le ndawo. And kwincwadi yezenzo ufumaniseka amadoda exoxa afuneka ngeli xesha lika-Judas. Amadoda kaThixo athandaza angathi vele anyule. They pray. Because yonke into ethandazelwayo ihamba kakuhle. Yabona. That is why incwadi yendumiso 127 verse number 1 ithi uba uThixo akayakhi indlu bafumaneka bebulaleka abayakhayo. Whether ubuilda ebandleni uba uyalibhida ngawo amandla uzohlulakala. Noba kusemtshatweni uba uyalibhilda engekho uThixo uzokohlulakala. So yonke into yethu xa ukholwa fanele ilidwe nguThixo. Yes. Alright ke mphulaphula ku FM ngamizuzu yethu ngoku-19 before kubethela nsimbi ka-5 o'clock sasenaye ke apha estudio uPastor Sidwell Ngqunge osuka pha ke eBethel sincokola naye malungana nokutest driver bethunana nongena emtshatweni nomuntu omaziyo nongena emtshatweni nomuntu ongamaziyo ecacisela into bana mhlawumbe kwasezibhalweni ithini na lento fanele ba yenziwe kanjani kodwa ke sijonge na ku general bethunana. Pastor ndifuna siphinde sibuye. Alright. Mna ndiphila enyameni. Okay. Ngelinye imini mhlawumbe uThixo usazondisebenzisa ndiphile nasemoyeni. Enyameni kukhona inkanuko. Sithetha nge-feelings pastor. Umkhecho. Catch feelings ezi pastor ukheche. Masithi ke ngoku pastor uthi wena ke ngoku king mthandazele lo muntu wakho nide nichate. Pastor masiphile enyameni. Make sibuyele enyameni andithi phile enyameni kodwa make sibuye lapha ebuntwini esintwini ke ngoku. Kukhona amaxesha pastor umuntu aphume emtshatweni athi hayi sisinqindi le ndihlelele pha hayi ayikho mamthile ngokwasenyameni ndingumamthile andonwabanga noThixo uyandixolela andikwazi uhlala nendoda andikwazi uhlala nonkosikazi mhlawumbi ongadafike kule ndawo endifuna ufikelela kuyo ngokwapha emtshatweni because I believe emtshatweni ufuneka yonke into understandwe. That's right. Yes. Zikhona imeko ezinjalo phakathi. Yabona ke ngoku ithi iBhayibhile umvuzo wesono kukufa. Uthi ukuthi qho eleke usona uzovuna. Uthi xa sixolele isono. Lokho umvuzo wesono, umvuzo wokona wesono. Okukona umvuzo wesono kukona so the more ndisona yes uzofumana umvuzo which is apho usebenzela khona ithi incwadi kwincwadi yamaGalati 6 ithi uzovuna okutyalileyo ngamagama yonke into yenzayo ingangabonakala kube mnandi ngobut izokuaffecta late fana naxa wonwabayo uspend imali uyispend imali ngendlela akho nto uzokunqanda ndithi because uzothi ndiyisebenzele imali xa iphelile uzoyi-understand ba isebenzelephi yonke indlela oyihambayo zizophuma iziqhamo zayo njengoba ulapha nawe apha eKumnkani FM I believe usebenze hard wafunda ngwaba machine yes now uyakwazi uthetha uyakwazi uyenza yonke into uperfect lento yenzayo why uyityalile qala yonke into uyayityala number 1 ndiyakulapho point yakho okay now uthi ngemizuzu emihlanu ya now ufuna ke ngoku uyasokola lo mama okanye lo tata apha emtshatweni mhlambi ke utsho ukucala ufunction kwakhe pha emtshatweni iproblem ungena esazi yabo lanto ibithe hlangana nomuntu emtshatweni now it makes sense the reason why esithi isisinqindi it's because wayeke wadibana nenye ngesosinqindi xa ufika ungazi into awuzikoreka unolwazi oluninzi le-experience alikonzakalisanga ngokubuyiyo leshombe ndihambe namhlanje ngasasazi uthi pastor uyifumana into bana ayifiki kule ndawo afuna ifike kuyo lonto experience because une-experience yalapha suka khona that is why ke ngokupastor xa ngabe une-experience but then uThixo wafika wangena kuye sele
enomntwana okanye selithandanele ngaphakathi asimjaji. Okay. Yeah. Into ebalulekileyo so ke ngoku no sex before marriage ke ngoku usasebenza xa kunjalo usasebenza. Hayi njani pastor kaloku Ngohlobo senzile mos sex before Yes. wasogqiba ke ngoku ekubethekeni kwakhe apha empilweni zinkwaleko zobomi wathi xa ina 25 enomntana emthole na 21 wasindiswa pastor wacawa futhi watshadwa ngumamfundisi othile uyakwazi uma epulpit nathi no sex before marriage funeka understand okokuqala uThixo ungumuntu onothando. Okay. Ithi iBhayibhile uthando lugubungela inkitho eninzi. Ngamagama uthi wonile angaziboni izono zakho ngenxa yothando lwakhe. Inye into enceda umuntu ebuyisela umuntu kuThixo kukuba abe noxolo noThixo azithobe. Every time urepenta ucela uxolo kuThixo uThixo uyakuxolela. Now ithi ke ngoku iBhayibhile work your own salvation. Ngamagama if benibetheke apha I need to go back kuThixo ndiyofuna amandla ami kokutsha kuThixo. Number 1 uThixo akafani nabantu. Abantu bangabhala abathethe ngawe ngento bangayicima into owuyenze last year. But when you come to God usiya kuThixo uzondlala nobudla. That's why iBhayibhile ithi zani kum nina nonke nibolaleka inisindwayo ngumthwalo. Xa wonile xa usiza kuThixo uyakothula umthwalo. Akakubuza ba hayi loku izolo bunesusu wena ntombazana hayi kwathi. So ke ngoxa la muntu ayijiki la nto ithi afanele udibane nomuntu emtshatweni ayijiki noba wonile iyaqonda. So inceba kaThixo isisidudla kakhulu unothando. Na uthi inceba kaThixo igoma sofa 10,000 yes. Oh my fohloza man so, thick doll yes so ilonto ke bhuti wami ndichoyo ndikuthi noba ubuse ufumene umntana awukho umgqomo wokulahla umphefumulo. Okay. Ungalahlwa kokwenu ukuthi ulahlwe ngabantu bonke icommunity but xa ufika kuYesu nobe kuthiwa buyi prostitute nobe kuthiwa unabantwana abahlanu uThixo uyayibuyisela intombi. uThixo ufike nini pastor apha kulomzoseleyo ndizakhulula uThixo ukusebenzisa nini ufike nini apha ebomeni bakho? No. Ndikhula kwi-background apho umntana ngumfundisi. Okay. Pastor Ngqunge eyipastor kwibandla lasePost. So khange uzenze izinto zolutsha because kaloku egqibeleni umthathu uyawuzala umlotha. Ngenzeka ubupastor bengumfundisi but wena ube uyintwana nasemdantsane. Khange uzenze into zolutsha before ube ngupastor. Ndikhule kuba okay ngiqale ngale background. Ndiphuma kwi-family very strict kakhulu. Siphuma kwibandla unantseka utata engumfundisi khona. Right? Yes. So siphuma kwi-family ekholwayo apho beku-street kakhulu zonke izinto. Ubuthi noba ubutsha buyafuna ufika but because of abazali namhlanje ndinako ukubulela ubu-street babo. Yeah, laa nto ufumaniseka kubakho laa nto uqumbi ngathi i-abuse or ucontrolwa too much. Yabo namhlanje ikwazile ukwenza lo muntu endinguwo namhlanje ngendlela abanikhulise ngayo. Xa ndizayivala pastor ngenxa yexesha uyayiqonda ready sebenza ngexesha senditye nomzuzu. Ngamanye amagama ke ngokupastor xa sivala le topic mina nawe kubaphulaphuli sithi akulunganga phambi koThixo uku-test driver. Suziwarisha ngoba ufuna umazi umuntu before emtshatweni because uThixo seleza kunceda utsho uza wena utsho. No, into endiyitshoyo ne ndithi yazana noThixo. Okay. Umtshato i-blessing. Umtshato i-blessing. Yeah, because uba wazana nomuntu ungazani noThixo umuntu uzokudisappoint, uzokuphoxa. So yazana noThixo and then ungaleqani emva komtshato. NguThixo ozobona uba now lixesha. Kodwa ba uThixo uyamazi ungaqhubeleka uzithandanela nomuntu wakho uThixo uyawuthi athi xa icacile aske ngoku aninike lo blessing into bani nitshate. Xa umazi uThixo awuzuhamba nqamnye nemithetho yakhe. When umazi uThixo andithi ngomuntu othi uyamazi ngamazi oqabela lipstick. Xa umazi uThixo akho nto baside sikuxelela uba yithi yabo uzokwenza ngokohlobo uthi athi xa ithethayo uba niyanithanda yithobeleni imithetho yabo. So isimple xa umazi uThixo sibona ngezenzo not ngokushumayela not ngokuthetha not ngokucula but sibona i-actions zakho zithi lo muntu uyamazi uThixo yabo because baninzi abantu abayazi ivesi bengamazi. Baninzi abantu abanenkonzo ababizwa ngamagama amakhulu but abazani naye bayathetha kodwa bona baphethe iBhayibhile nomuntu abaxabene naye. Yeah, all right. Hayi pastor nazi nawe khona umuntu bengathi khona umuntu obefona kwalicana qonto njengoba namhlanje zama ukuzibuzela wena benifuna nje uyapha kumanezi nje imkhawule fast nesport then sive into bana izinto zethu zithini napho ke benifuna sidlule kulonto man pastor ke sive into kubana ngoba siyafambula man sithi xa sihleli pha ekonini napha sithi hayi man akuvumelekanga ba uthandane phambi into bana like uchate so ngoba sifuna usivula ingqondo into kubana ithetha ukuthini lento ithi sanu test driver chatani then ke ngoku ningaqhubeleka into bana like nonwabela inyama ke ngoku yabona into enjalo.
yeah. Mna pha enkonzweni 30 seconds okay sure andifuna ukuchaza okay general nje kwi cases endibene nazo ndidibene nabantu ababe bethandana nabantu babashiya nabantwana but most yabantu abangamantombazana namhlanje banqwelekile banabantwana abekho tata umntana omnye urejectwe umntana esesesuswini omnye uthe woba khona umntana zange amfake support before yenzeka pha ecaweni lento no ndithi general okay all of ngayibona okay so abantu iyona nto nje basibakhuthaza abantu mabaza noThixo bangangeni kwezinto before sibale kuba bangabi wounded abantu ba wounded yabo bayabetheka kwezinto so when we preach indaba yoba hlangana nomuntu pha because one baninzi abantu abebathembile abantu namhlanje umshiye nomntana namhlanje umshiye usupport ukukhulisa umntana eyedwa akanamali ujola nabanye omzekelo aka usekushiye phana lo mokomoko yabantwana abathathu yabo so into ibibalekile uba uthatha uThixo before uyabo uhlale kuThixo nguThixo ozokunika uyabona ipartner yakho xa ifika awuthanda abuze ifana nepuzzle ithi hlaba ifike ifithe lento yabo because number 2 ngabantu aba different abasuka kwi background ezahlukeneyo but uThixo uyamazi xa ethatha uAdam embanjini zakhe wathatha ubambo lwakhe kusenokwenzeka njebe ubhizi ujola nembambo zomnye umuntu nembambo thina ngo hayi pastor masibambe kulo ndawo ndingade ngijoyine ingqini bayo omnye umuntu sasenezinye questions man pastor but ke ngenxa yexesha pastor man and I think saphinde sibambe ngenye imini pastor because ungade kupheli hour ngosithetha and got a lot of questions to ask you but then benifuna nje highlight le ndawo ephezulu then siphume ke ngokuphatha abantu enkosi kakhulu pastor man for coming through man I think saphinde sidibana okanye khona utheni upastor wansignela upastor thetha kaloku pastor thetha kaloku mna ndinikwi script mna eba thetha pastor uthini ufuna ubulisa no benifuna ukusoka bazalwane abafuna uqonda bani